Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera anali nawo pamwambo osayinira thandizo la ndalama zokwana $300 million zimene banki yaikulu pa dziko lonse yapereka. Khoti la magistrate ku Lilongwe lapeza kuti Anoma Mchisale ali ndi mlandu woti ayankhe pa nkhani imene akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Kampani ya ndege mdziko muno ya Malawi Airlines yati kukonzanso zoyamba maulendo a ndege ku Mzuzu ndi ku Karonga. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko lino layika masomphenya olumikiza anthu 75 mwa 100 aliwonse kumagetsi pofika 2030. Dr. Chakwera anena izi pamene dziko la Malawi linawo pamwambo wa atsogoleri a maiko amu Africa ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kumene akutsindika kuti alumikizitsa magetsi anthu 300 miliyoni pofika 2030. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera afika mu dziko la Tanzania komwe ali nawo pa mkumano woonetsetsa kuti anthu 300 miliyoni ali ndi magetsi mu Africa pofika chaka cha 2030. Asananyamuke pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, mtsogoleri wa dziko linoyu anati magetsi ndi ofunika kwambiri pokwanilisa mfundo zotchedwa ATM strategy zomwe zikugwiritsa ntchito ulimi, zokopa alendo, migodi komanso za mafaktale potukula chuma cha dziko la Malawi. Iwo anaonjezera kuti ndizosangalatsa kuona kuti chilowereni mboma mfundo zomwe akhazikitsa zakwanilitsa kuti anthu 25 ma 100 aliwonse Malawi akhale ali ndi magetsi. Dr. Chakwera anaonjezeranso kuti ngakhale izi zili zosangalatsa, pali zambiri zomwe zikufuna zichitike kuti Amalawi ambiri akhale ndi magetsi. Poyankhula pa mkumanowu ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania, nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola anati ndikofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lichite nawo mkumanowu. Iwo anati dziko la Malawi likwaniritsa kuti anthu 75 mwa 100 aliwonse akhale ndi magetsi pofika 2030 kamba kuti lili ndi mfundo zabwino zosiyanasiyana kuphatikizapo migwirizano ndi maiko ena. Izi sizinangochitika chifukwa utsogoleri umene ulipo wa His Excellency Dr. Lazarus Makazi Chakwera pamene ankatenga boma anapeza kuti anthu m'Malawi amene anali ndi kuthekera kokhala ndi magetsi anali 9%. Nde ayichosa pa 9% mukadaula wawo ndi kuti pasa ife upangiri ku ministry yanga pamodzinso ndi ku Eskom pamodzinso ndi Ejenko kuti tikafike pa 25%. Lero Malawi anthu amene ali ndi magetsi ndi 25%. Poyankhula la Mulungu, kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania Andrew Kumwenda anati pali mwayi wambiri omwe ungachitike pakati pa dziko la Malawi ndi maiko oyandikana nawo. Malawi kutengapo gawo just like many other countries. Ikutengapo gawo chifukwa chakuti ikuzindikira kuti zimene zikutakambidwa umeneko ndizothandiza Amalawi eni. Amalawi timavutika kwambiri ndi kusowa kwa magetsi, ndiyeno timavutikanso mwina anthu amagwiritsa ntchito nkhuni imene sili za clean. Komano pano pakufuna kuti titasiya zina zoyipazo ndi kupanga njira zatsopanozo. Pafupifupi anthu 600 miliyoni mu Africa alibe magetsi. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank komanso Banki ya African Development analengeza za masomphenya ofuna kuti anthu 300 miliyoni akhale ndi magetsi pofika 2030 mu chaka chatha. Kupatulako Dr. Chakwera kumkumanowu kulinso atsogoleri a maiko ena oposa 12 muno mu Africa. Dr. Chakwera akuyembekezeka kufika ku Malawi lachitatu sabata ino. Justin Nkwewu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. President Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pamwambo osayinira thandizo la ndalama zokwana $300 million zimene banki yaikulu pa dziko lonse yapereka ku dziko la Malawi. Ndalamazi zithandiza kuti anthu ambiri akhale ndi mwayi wa magetsi mdziko muno. Justin Nkwewu ali ku msonkhanowu ndipo akuyankhulana ndi nduna ya zachuma a Simplex Chitchola Banda kuti timve zambiri zokhudza ndalamazi.
Pakadali pano tili pa Julius Nyerere International Convention Center ku Dar es Salaam, Tanzania, komwe kuli mkumano wa atsogoleri a maiko osiyanasiyana mu Africa owonesesa kuti pofika 2030 anthu 300 million mu Africa akhale zoti ali ndi magetsi kuphatikizapo dziko la Malawi. Koma kupatulako msonkhanowu palinso phindu losiyanasiyana lomwe maiko osiyanasiyana akupeza, ndipo limodzi mwa phinduli lagwera dziko la Malawi. Koma kuti timve zambiri za phindu limeneli lili ndi nduna yoona zachuma a Simplex Titsola Banda. Tatiuzeni zambiri pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, inuyo komanso ndi anthu ena ochokera ku Ministry of Finance mumakumana ndi World Bank kwachitika zotani. Lero ndi tsiku lalikulu kwa Malawi onse kuti Malawi ndi limodzi mwa maiko 15 amene apeza ndalama kuchokera ku World Bank zothandizira nkhani ya magetsi. Mu tsiku la lero tasayinira 250 million US dollars. Zomwe ndi ndalama zambiri kwa basi zimene zithandizire kuti anthu apeze magetsi nthawi yoti tikhoza kupita patsogolo ndimene iyi. Chifukwa ife tunena kuti ngati zinthu zikuyenda choncho atifunira nchisobo ni wina boma ndikuti ndiliti ndilomweri zikomo kwambiri. Imeneyo nduna yoona zachuma a Simplex Titsola Banda kufotokoza phindu lomwe dziko la Malawi lapeza kuno ku Dar es Salaam, Tanzania. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Boma la Malawi pamodzi ndi nthambi ya Southern Africa Development Community SADC lati likuchita zothekera kuti libweretse kuno kumudzi asilikali awiri amene aphedwa mdziko la Democratic Republic of Congo DRC. Malingana ndi chikalata chimene Malawi Defense Force MDF yatulutsa, thupi la msilikali mmodzi yemwe anaphedwa mbuyomu polimbana ndi zigawenga za M23 linatumizidwa kale mdziko muno pa 15 Januwale. Chikalatachi chati kumenyana kwakula ndipo ntchito yolimbana ndi zigawengazi ikupitirirabe. Mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno Dr. Lazarus Chakwera wapepesa manja a asilikali amene aphedwa pa ntchito yosungitsa bata mdziko la DRC. MDF yakumbutsa anthu kuti ndiyo nthambi yokhayo yomwe idzipereka uthenga oyenera okhudza asilikali a dziko la Malawi omwe ali ku DRC. Boma la India lalimbikitsa alimi komanso ochita malonda mdziko la Malawi kuti adzitumiza katundu ochuluka monga mtedza, soya komanso nandolo ku misika ya mdziko la India kumene katunduyi akufunikira kwambiri. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Asubia Gopalakrishnan wati dziko lake lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kutukula ntchito za umoyo, maphunziro komanso malonda. Iye wayankhula izi ku Lilongwe kumene anakondwerera kuti patha zaka 76 dziko la India lili pa ulamuliro wa democracy komanso lakwanitsa zaka 60 lili pa ubale ndi dziko la Malawi. Yamikani Simutowe walemba ripoti ili. Dziko la India linayamba kutsata ulamuliro wa democracy mchaka cha 1950 litachoka m'manja mwa dziko la Britain, ndipo pa 26 January chaka ndi chaka amasonkhana kukondwerera ulamuliro wa democracy mdziko la India. Pamene ubale wa Malawi ndi India unayamba mchaka cha 1966, ichi nchifukwa chake nzika za dziko la India zinakonza mwambo umenewu mu mzinda wa Lilongwe. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kuti litukuke pachuma popereka mwayi wa misika ya mango, soya, mtedza komanso nandolo. Iwo atinso apitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi potukula maphunziro, luso la makono komanso ntchito za malonda. Wachiwiri kwa nduna yoona ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a Patricia Kainganangozo wati Malawi wapindula muzambiri kuchokera ku dziko la India. Iwo ati ochita malonda komanso makampani ayesetse kumatumiza katundu ochuluka mdziko la India kuti chuma cha dziko la Malawi chikwere. Dziko la India likuthandiza madera osiyanasiyana, kandi za chipatala, kandi za maphunziro, kandi za ulimi, kandi kutithandiza tingopereka chitsanzo ngati za ulimi ndiye kuti mbewu zathu zina zikutha kupita ku India, komanso panatchulidwa nkhani ya mango timango aona ali balala
ndipo mango athu amatenga kuti ndi mango amtengo apatali, komanso posachedwa patipatsa ndithu zipangizo ku Kamuzu Central Hospital zothandizira anthu amene ali ndi mavuto ndithu a ulumali. Ndeno mwachidule tikhoza kunena zimenezo, komanso anatipatsanso mashini ngati ku cancer center yathu ija. Nzika za dziko la India zikukondwerera zinthu ziwirizi mowunika kufunika kwa zachikhalidwe ndi chitukuko. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe lagamula kuti a Norman Chesale ali ndi milandu yoti ayankhe pa nkhani imene akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito certificate ya Pythias Hiwa ndi dzinalo pamene amafuna kuti alembe ntchito ku Malawi Defence Force mchaka cha 1996. Achesale akuti anaopsenzanso munthu pa nkhani. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Popereka chigamulo chake, bwalo la milandu lati umboni omwe anaupereka mu bwaloli unasonyeza kuti Ahiwa ndi Achesale anaphunzira limodzi pa sukulu ya Nsipe Community Day, koma Achesale omwe amatchedwa Norman Paulus pa nthawiyo analephera mayeso a Form 2 pomwe Ahiwa anakhonza. Akhoti ati umboniwu unaonetsanso kuti Ahiwa anakamang'ana kuti certificate yawo inabedwa ku Malawi Defence Force ACB komanso Legal Aid Bureau. Kuphatikizapo iwo anati kudzera mu mboni zomwe nkuphatikiza Ahiwa eni ake, mkulu wa manebu pa nthawiyo a Gerard Chiunda komanso olemba ntchito anthu ku MDF, Achesale anawalemba ntchito ndi certificate ya dzina la Pythias Hiwa mpaka anapuma pa ntchito akudziwika kuti a Pythias Hiwa Chesale popeza pa nthawiyo anawapatsa mwayi onjezera dzina lachitatu pa mayina awo. Iwo atinso umboniwu unaonetsa kuti Achesale anakaopseza Ahiwa ku nyumba kwawo ku Area 23 zomwe zinachititsa kuti Ahiwawo athawe mdziko muno. Bwalo lati pali zifukwa zokwanira kuti Achesale anali ndi mwayi opalamula milanduyi. Amadalitso Chamkakala ndi mkulu ozenga anthu milandu. Pamene pazitanthauza kuti ife mbali yathu monga boma tamaliza, kumene kwatsalako ndi kwa iwo oyimbidwa mlandu kuti apereke umboni osonyeza kuti nkhani zimene zakambidwazi sizoona. Mlanduwu ayamba auyimitsa mpaka pa 14 March. Ndipo mlandu wina wa Achesale, boma likufuna kulanda katundu wa Achesale wa ndalama pafupifupi 5 billion kwacha. Ambali ya boma ataonjezera milandu ina yokhudza kuzembaitsa ndalama komanso achotsa milandu ina. Adziko ndi anthu malonda omwe akuyimira boma akufotokoza. Tachotsa milandu ing'ono imene imakhuzana kwambiri ndi kuulula katundu amene ogwira ntchito mboma ali nawo, imene tayichotsa ni milandu ing'ono. Koma tayikapo milandu ikuluikulu yokhuza kuzimbaitsa makobiri, tayikapo milandu iwiri. Pakadali pano oyimira Achesale anapempha bwaloli kuti liwapatse nthawi kuti aone zikalata za milandu yonjezerayo mlanduwu usanabwerenso mu bwaloli, ndipo oweruza anavomera za izi. Nditabwera tinaona kuti mwabwera mlandu wanyu tinapempha nthawi tiuone kuti songa tingasutse atipase nthawi, ndiye khoti latipasa nthawi. Mlandu wa katundu wa Achesalewu ayamba auyimitsa mpaka pa 19 February chaka chino. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nkhani zathu ndi zomwezi. Tsopano tikupatsirani kwa anzathu ku Lilongwe kumene MBC ikuchititsa msonkhano wa olemba nkhani. Munali ndi ine Romeo Umali. Tsalani bwino.